24 Plus Organization Convener Roton Terang ta Langpher along MAC anghoi kilik kachepadedunpo. Longkiri Tisso SYF a chairman ta Socheng constituency along MAC kilik chepadedunpo. Aam Aadmi Party atum pen pherangke amei kangnipon APHLC aphan kapinrimpon. Lumbajong Youth Team pen DPCKA asai along pherangke amei padosi BJP aphan mate Tuliram Ronghang aphan kachoropon. Pini arni kangsam abirta along pen neli birta thanbangpi Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon-iktha. 24 Plus Organization Convener Roton Terang MAC kilik kachepadedunji aphan nomination alo jokdundet aphi pini pherangke amei kangnipon. Pini Aru achiklo niphai ingkoi ra phli arni 24 Plus Organization Convener Roton Terang pen patumi MAC kilik apharman nomination alo jokdundet pen aphi pini pherangke amei kangni kephapon. Pherangke amei kangnipon alamthe lake non kevangji MAC kilik ahut Langpher constituency pen Roton Terang kachepadedunpo. Lapen alangli ke independent nudeng arjan pensi chepadedunpo. Lapen haivekpo pusi ningjepon. Langpher constituency along 20,000 a-vote Roton Terang chepalong pensi MAC kilik chepahaiponpo. Lapen MAC haidet aphi lote kechengsi keklemponji lake voreng avarsai kipi. Adunthu arongtin rong asar atum kachingvai kachingsai ahamren kipiponpo. Lapen adunthu gaonbura lapen sarkari gaonbura asai anta kimpiponpo. Lapen Bomrui pen Phangcho arong kachelengji aphan ta RCC adolong salokponpo. Lapen Barilong pen Patradisa kacheleng aphan ta RCC adolong salokpiponpo. La-anchot kalisi Jilangso pen Klurdung atovar ta salokponpo pusi pherangke amei along pherangke arat aphan lamchak chipipon. Lapen kadokave Langpher ahavar arat atum ta vang-etnon, cherap chitu rapet nang pusi kachiningri padopon. Volongkom Aji pen Jirsong Singnar report, Karbi Daily News. Langpher angkang along neliphan nangkacherap nangkachitu mate kanghon nangchipi labang neli kadokave ongdung atum nangcherap nangchitudunpon neli choro parlo. Laso akacherap kachitu ke ilitum theklong daklo je Langpher angkang along angtan pen bangphu election nangkachepatedun ajoine si ajahak atum ning duklo lapen ke symbol abang ta lake open umbrella mate nudeng si ilitum aphan abang symbol nangpatangpon. Neli ongdung a-vote pensi longpo, more than ne non kachini ateng ke 20 plus a-vote long pensi neli haiponpo pusi neli ning chethe. Ili arlo house along dodun longledet ajoine, penang council along kethekthe atum aphan kapahai ajoine, penang council along kachinine atum aphan kapangni ajoine si non itum Karbi Anglong Autonomous Council along akimi a-rules selam nangji pu. Sixth Schedule along aron ateng pen halaso rules anta selamledetlo. Halaso rules kaselamji aphan nelitum chesongponlo. Halaso kachesong Karbi Anglong, Karbi arat, Karbi Anglong, Ser Anglong kapamanji aphan nelitum kabor-ipon do. Laso kachesong abang council along lut pensi laso aputhak keklem unji pu pen pensi nelitum pini kam chejorlo. Lapen halaso kachejor along ajahak apart ke unlo, pressure kipi pen unlo, puvoiphit pusitame implementation apart along ajahak chingthanglo. Lasi laso ajoine si nelitum pini kekam abang chejor nangkok. Rat aphan sai keklem piponji pu akemang pen Socheng Youth Forum amaiphu Longkiri Tisso ta Socheng MAC kilik chepadedunpo. Patumi Aru niphai ingkoi ra kethom arni West Karbi Anglong District Headquarter Hamren Kordano Socheng Constituency apharman Socheng Youth Forum amaiphu Longkiri Tisso ta MAC kilik kachepadedunji aphan nomination alo jokdunlo. Kedamtang arni pen penang an rat sai keklem abangphu Longkiri Tisso pini songve mate independent pensi Socheng along pen non kedoji MAC kilik kachepadedunji aphan pura patumi nomination alo jokponlo. Longkiri Tisso pen pherangke aphan pachinipon ke neli Socheng ahavar along pen non kevangji MAC kilik ahut kachepadedun nangkok alamthe ke penang an ove kimi atum kanahok dopik tanglo. Lapen Socheng ahavar along kachingthur avarsai punon ajat sitame ave. Lahai ning ke-oi ning keduk pensi pini arni neli non kevangji MAC kilik ahut abangke kachepadedun nangkokpo puta pachinipon. Hamren pen Bidaram Engleng, Karbi Daily News. Pi atum songni songthom lale kelangdam nangji kali. Neli hin jongjong alam abangke ilitum ove kimi atum akemang mate ove kimi atum Socheng alongri along kachechardam lake ingramsu asonsi do, ingtingsu asonsi do. Lasi neli kamathadam lake belek belek aparty atum ta alanglitum keklem kedam, klem pemelo mene, puvoiphit sitame kele damde, kepho damde athai do-olang. Laso kepho damde, laso kele damde along ilitum ove kimi atum an chepengsi pale damji, lapen papho damji, lapen paplengji, laphan akemang pensi neli karjapdun. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC anghoi kilik along Aam Aadmi Party atum pen kethurdunji pu aputhak pini pherangke amei kangni pon ahut APHLC asong aphan lapen Roton Terang aphan sodak kapinlem pon. Aam Aadmi Party atum pherangke amei kangni pon along lakha 11 Langpher constituency pen non kevangji MAC kilik along chepatedunpo. Aam Aadmi Party pen kethurdunji mate kachepatedunji abangphu lake Jiten Rongpi ahin pensi henlo. Labangso pherangke amei along kaningje pon along non kevangji council along bangphu kangvai mate MAC kilik along Langpher constituency along pen Aam Aadmi Party atum 15000 avote chepalong pensi chepahe ponji pusi ningje pon. Lapen Karbi Anglong district jongsi Aam Aadmi aparty atum haidetlo pulo tangte Delhi along Arvind Kejriwal Aam Aadmi Party kachari pon ason thotsi Karbi Anglong district along ta chari ponpo pusi ningje pon. Lapen independence pen kethurdun Roton Terang alangli ke Langpher constituency along vote kethakdun aphan chot. Lapen Roton Terang alangli ke BJP amonit pusi ningje pon. Si nanglitum nangkarju pon yo. APHLC abang ke neli ke APHLC haiji pu kamathadam ke pap ma? APHLC haiji pu ke la kamathadam si pap ma pu neli ke. Karbi a-voters dak Langpher along 19,000, 19,000, 19,000. 19,000 along pensi ongdung a-political party atum chethaklang. Laso angbongsi APHLC atum ke chiso methu atum tamso long jong tuji. Lapen akaprek adol, kona Karbi along ba, Karbi kalidet atum along ba ke, latum ke longde. Ui pon apot latum ke non pensi kiplung lok la. Aron alo pen Sixth Schedule pu kaita la, lasi bang Mister Sixth Schedule ta irbang dolo ke. Si so Sixth Schedule alo kepaklang pen lok si bang aphan kiplung. Kosonsi rat ning to. Langpher ke kona Karbi a-population dopik. Lasi APHLC atum ke haihe Langpher along ke. Neli Pini Lumbajong Youth Team atum pen District Press Club of Karbi Anglong asai along pini pherangke amei padoponsi BJP lapen Doctor Tuliram Ronghang aphan ning kangsam pen kachoro pon. Lumbajong Youth Team atum pen non kevangji MAC kilik ahut Lumbajong along kedo barim aphansi BJP aticket pipon nangji pu pinpur alo kapajir-dam pen Lumbajong along kedo barim vek abangphu Johnny Timung aphan ticket kipipon aputhak aning kangsam chepaklang pon. Lapen abarim CEM Tuliram Ronghang aphan sitame pinpur alo kipidam ateng pen kapachun pon apot Lumbajong Youth Team pen kachoro pajir pon. Anparta Lumbajong arat atum aphan sitame non aphong ke party langnera Johnny Timung aphan le ongdung vote pipon pen kapahai ponji aphan ta Lumbajong Youth Team atum pen Lumbajong arat aphan kachiningri padopon. Labangso pherangke amei along Elwin Timung, Maiphu LYT, Harsing Hanse, GS LYT, Thengbeng Engleng, AGS LYT, lapen ari sangho atum chetongdun. Diphu pen Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News. Jona tini, pen ove kimi aphansi nelitum dak Lumbajong kedo barim ahem kedo abangphu aphansi nelitum, nangtum ruling government kedo ahut ticket pipon nangji pu nelitum kachiningri dun ateng pen alangli nelitum Lumbajong nelitum ahin pen kachiningri pen alangli alamthe ardi neli pipon nelitum suri suri ning kangsam kachoro pajut pon alangli Doctor Tuliram Ronghang aphan. Non Johnny Timung ke alangli Lumbajong veklo, Lumbajong alongsi, Lumbajong akhi adap si alang kethe keding abangphu lo. Lasi non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council election abang ke party song alam chipupe pin pen, ta ke hai Johnny Timung aphan kadokave ta kachirapdun petji aphansi pini labangso ator kedo laso media house pensi nanglitum aphan itum Lumbajong Youth Team ahin pen choningri pachini ko pini nelitum abiyo datang masih bani lo. Athe Johnny Timung inut alangli ke Langsret ahavar, Langsret pen kehelo kilometer 7 alongsi alangli amahang kethek. Amahang theklo alangli Langsret High School pensi alang la matric asatlang tame dak pensi alang angdeng pa-unlo. Lason thaksi itum Langsret along KSA branch amei phu tame alang ikitanglo. Lapen lason thaksi itum Lumbajong pen cheraplo. Activities alangli pen an keklem kedam alangli do-iklo. Dongmukak Assam Gramin Vikas Bank adung mate ASDC sahem athengno along ingching pen kasonse akulat ingpupon tanglo. Dongmukak arat aphan isi birta keme lake Dongmukak ahithi along non akimi akulat MSLEA Steel Workshop akulat ingpupon tanglo. Labangso akulat ahemphu amen lake Premson Taro. Labangso akulat along ingchin pen kasonsepon kenangsot ahormu anke longpon ikji. Lapen alangli akulat along ke anam kejum penta longpon ikji puta kulat ahemphu Premson Taro pen than pachinipon. Labangso MS Liye Steel Workshop akulat lake Dokmoka ASDC ahem athengno alongsi do. Mate Dokmoka Assam Gramin Vikas Bank adungsi do. Labangso akulat lake Dokmoka along sitame nongnam kachethang klong akulat lo. Kopi apotsi anong kachethang ma pulote MS Liye Steel Workshop akulat along ke anam jumpik pen mesen ahormu kelongpon ajoksi kachethangpon. Labangso akulat along ISI lapen Tata Company ingchinsi longpon ikji puta nangthandun. Jongsi nanglitum kenangsot dokok pulote joike pen nanglitum 9101040511 along humri iknon. Dokmoka pen Ran Rongpi report, Karbi Daily News. Ramsing Terang ASDC asong pen puthot Socheng constituency along MAC kili kachepate dunpo. ASDC asong japo Ramsing Terang non kevangji MAC kilit apharman pini nomination alo jokdamlo. Kedamtang 2017 aningkan sitame Ramsing Terang ASDC pen chepate dunsi ke-ongdung avote chepalongdunlo. Non aphong abangke haivekji pusi aning chepatheponlo. Athe non abangke BJP atum sitame chiturphun pen banghini candidate dokoklo. Lasi BJP atum kehaiji puke masapso ta angring amatsi ave puta pachinipon. Hamren pen Bidyaram Engleng, Karbi Daily News. Si aparty ahin pen ke jok aphan ta sorsa dun athai ta ave, ro dun athai ta ave. ASDC aparty atum alongtin a PS non ilitum kedamtang ateng pulote kebat thusi kedo. Methang chedovet lapen apara tame BJP candidate banghini dokok non batai. Inut BJP candidate ke Tuliram Ronghang candidate akahai Headsing Rongphar. Inut BJP candidate abangke Martin Timung. Lata BJP candidate lake Horen Bey candidate. Lasi latum BJP candidate hini chethak dakpo. Ake-ongdung Headsing abang cheraipo, ong-echot abang Martin Timung. Achoi kachingchoidun Congress amonit BJP longponji athok. Seta rong damlote nangli BJP bo pusi arjupo. Lasi alangli Congress vote longthai pu abangke longthaithe. Lasi lason aning kedokde abangphu atum do, je BJP along ta aning dokdedetlo. La kedamtang kasolai kechokche pen chenglok, candidate kepes kechokche pen chenglok, latum kodak tong damji ne. Neli ning thedo, neli along ta vangji.